kōtiro o mua o Hato Hohepa performing up next. Kia ora! Stand at the side. Come, Tony, come. Maria, stand, you still got it, Maria. You can thank them at the end. Shame. Right. Ready? Right, okay. Pull it up. Yeah. Oh, Macy, Macy comes off the bed. Right. Okay. Ko Tainui ki tō tātou Matua nui te Rangi ko ia te kaihanga o ngā mea katoa. Tuarua ki a rātou mā kua huri ki tua o te ārai. Rino hoki ki a tātou ngā kanohi ora. Ngāti Kahungunu te iwi taketake. Nei rā anō te mihi maioha, te mihi aroha ki a koutou katoa. Ōku kuia, ōku koroua, ōku pakeke. Te hōnore nui, te hōnore nui tēnei, te tū ki te tautoko i tēnei kaupapa, kōtiro mā, wahine mā. Kua rangatira tātou katoa i a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā mō tātou katoa. In accordance with Matariki, I would like to invite you all to sing a little bit with us tonight. Kei te pai tēnā? Māmā noa iho te waiata nei, ko Pūmau tonu te ingoa o tēnei waiata. Ko ngā kupu i te pō. Ai, e ipo. E ipo. I te pō. I te pō. E ipo. E ipo. Ka pai. Te rangi. I te pō. I te pō. Ka pai. E ipo. E ipo. Ano. I te pō. I te pō. Ara. E ipo. E ipo. Oh, I heard some harmonising going on in there. Okay, kua rite mai rātou. Rua. Kai te kōpaki mai ngā matimati nei. Torotoro, ringaringa. Tia te marama i te pō. Whakawahana te ngākau e ipo. Tiama, tiama ngā whetū i te pō. Mōu nei anō kua he manawa e ipo. Māku koe e awhi e i te pō. Māku koe e whai ake e ipo. Kia noho pūmau tonu i te pō. Kia pūmau tonu e ipo. I te pō tō mauri, ngā rau mahara e piritata ana tāua. Te ora, te ora nā, pono atu hoki mai, koe mutu rā, tia mai rā te marama. I te pō, ka papa ana te ngākau e ipo. Tiama, tiama ngā whetū i te pō. Mōu nei anō kua he manawa e ipo. Māku koe e awhi e i te pō. Māku koe e whai ake. Kia noho pūmau tonu i te pō. Kia pūmau tonu e ipo. I te pō, noho mauri, ngā rau mahara e piritata ana tāua. Te ora, te ora nā, tono atu hoki mai, whai mutunga, tia mai rā te marama. I te pō, ka papa ana te ngākau e ipo. Mauri ora tātou. Ko tā mai te hurunga o tērā. Ana, ka rongo koutou ki ngā kuia o Āta Hohepa ko tā mai nei, ai runga te atamira nei, te wai o rātou waiata. Nō reira, tēnei te aroha mihi aroha ki a koutou. E hara mai nei, e tautoko nei i te tō koutou kura. Nō reira, tēnei te mihi atu whānui ki a rātou. A tēnā rā tātou katoa. A ngā ingoa, aro mai. Names. Want me to do names? Oh, you are right. They've got to introduce themselves, how many children and occupation. Roll call. Tēnā koutou katoa. Ko Hayley Percy Watson tōku ingoa, nō Ngāti Kahungunu, Ngāi Tūhoe hoki ahau, ā, he kura māhita ahau. Tēnā koutou. Kia ora. E hia ō tamariki? Tokotoru aku tamariki, ātaahua. Too much have they enrolled into a centre. Ā, tēnā mai tātou katoa. Moana Aroha Henry tōku ingoa. He uri tēnei nō Te Tai Tokerau, Ngā Puhi, Ngāti Hine, Ngāti Wai, Te Rarawa. I've been a documentary producer for Māori Television for the past 11 years and have just taken on the new position in Te Tai Tokerau as the head of the reo department for Ngā Reo o Te Tai Tokerau. Kotahi noa iho taku tamāhine e noho ana i kō, Tākai Mānia, and hopefully she'll be here in 2 years' time. Kia ora! Kia ora whānau, ko Lano Waihi tōku ingoa, Te Pakukohi me Te Ātihaunui a Pāpārangi o te iwi. Tokotoru ōku tamariki, and I'm a stay-at-home mum, or a superwoman, as you might say. Kia ora whānau, ko Manuel Smith tōku ingoa, nō Ngāti Porou Te Tai Rāwhiti, e rima waku tamariki. Tēnā mai tātou katoa, ko Macy Ruka tōku ingoa. Nō Te Tai Rāwhiti, Te Waiariki, he pānga hoki ōku Ngāpuhi, ko Ngāti Awa, ko Tūhoe, ko Te Arawa, ko Te Whānau ōku iwi, tokorua ngā tamariki, ko Hainini, ko Mākeo, kei te hōtēra e mātakitaki ana i te kēmu rā. Ka nui, ka nui te mihi ki a koutou katoa. Happy Matariki. Kia ora. Kia ora whānau, ko Mihingarangi Colbert tōku ingoa, he uri nō Te Arawa, Tūhoe me Rongomaiwahine. I am a senior te reo court reporter. There are 6 of us in New Zealand and 2 of us are old girls from St. Joe's. So I type all the court hearings in te reo for the Ministry of Justice. Kia ora. Kia ora whānau, ko Te Rangimārie Rauioki tōku ingoa, ko Ngāti Porou, Te Arawa me Ngāti Awa ōku iwi. He kaiako au ki te kura o Hato Hohepa. Kia ora. Oh, kore ōku tamariki, by the way. Kia ora whānau, ko Te Koanga Awatere Reedy tōku ingoa, ko Ngāti Porou, Ngāti Whakaue me Rongomaiwahine ōku iwi. Kei te Whare Wānanga o Wikitōria ahau e whakaako ana i te, oh, e ako ana i te ture me ngā kaupapa Māori. Kia ora! Kia ora te whānau. Ko Sheree Brown ahau, he uri nō te whānau a Hinerupe, te whānau a Tūwhakairiora, Ngāi Tūhokoere. E tokorua ōku tama, ā, ka mahi au i roto i te whare whakapakari tinana. Kia ora. Tēnā tātou, ko Kylie Cribb tōku ingoa, he uri nō Ngāti Kautaka. Along with my partner, we own a couple of chains of barber shops, and I'm also a child care centre manager. Kia ora. Kia ora koutou katoa, ko Leila McLean ahau, nee Taiwa. All my teachers would know me as Leila Taiwa. I was a student at Hato Hohepa from 1995 to 99, and I still look the same. I've got 3 children, and my eldest is Stella McLean. She was in Tomairangi. Very proud of my darling. Ka pai. All the city girls, kia kaha, kia maia, kia manawa nui. Kia ora. Oh, that's sad to hear. You did. Yeah, you still got it. See you, Mace. Thanks.